Егенде келген кисем, хайшак білгіпне. Эйтік сүзін ешіп кисем, қол бір, әлдешме. Ирсын мақтыдыр, шайат тақтыз, Сүрәдімнің януқарын қонғамайсыз. Ташлама, әнкей ташлама, мине изгер дұғаңнан, ташласам изгер дұғаңнан, мин бәхетле бұланмам. Итак, мы с Расимой, так как у меня голос тоже нет, Расима тоже побаливает, но мы попробуем спеть песню. Хаяш гамэрэ тэлими, мэрика хану, сима, сэзэ.